Ano nakaako paman kapag biya ka na ako ilina? Kan sing kasing-kasing imong gipasakitan. Gipangga o gimahal ko man unta ikaw. Ganong nakaako gid ikaw pag biya ka na ako. Diin tong akong gikinahanglan nga binuhat. Maupay ni biya. Kawa po ni mo'y balatian ilina. Karon nga nag-inusara na lang ko, wa na ko'y mahimo pa. Wa ko'y laing nahimong na mabuhat kun dili ang paghandom lamang kanimo. Hain ka na maron ilina. Nga nakaako mo ka pagbiya ka nako. Manghinaot lang ko sa imong kahimtang karon nga anaa ka sa maayo nga pamuyo ug maayo nga kahimtang. Asa naman ang imong giniingon? Ang pagdawat nimo sa akong gugma nga timos. Pankaron wala ng tanan. Ang mga saad nimong oo. Kay gimahal ko nimo, nagminahalay kitang duha. Giunungan ko ikaw. Pankaron ini. Hain naman. Sakit nga palandungon. Nga gihikaw mo lang di ay ang akong pagbati diha kanimo. Asa naman ang timos nimo paghigugma dinhi kanako? Galaom ko sa tanan. Galaom ko sa tanan ng pagpasalig. Nga gidawat nimo akong gugma nga magbinahalay ta hangtod sa kahugturan. Pankaron ili na asa naman ka karon. Manghinaot ko nga ang akong pagpangga diha kanimo sa mga matamis mong mga oo sa imong mga haok. Ikaw pauray dinhi sa akong bukton. Dako kay kong pagsalig diha kanimo. Apan karon sakit nga palandungon sa akong dughan. Ang kalibog sa akong hunahuna ug asa ko ikaw pangitaa. Hinaut unta nga maayo gayud ang imong kahimtang karon. Nga mahandom pa unta ko nimo. Nga sa panahon unya sa imong pagbalik di ko ikaw ihikaw sa pagdawat ilina. Gimahal o gipangga ko ikaw. Daw sa mabuang ako ni ining kahimtanga karon. Daw sa midat-og ang kalibutan sa akong galamhan. O ilina. Manghinaot lang ilina nga maayo ang ilang pagtratar diha kanimo sa pagkakaroon nga panahon na. Ining higayon og ining taknaa. Malipayon ka unta sa diin si kinsang tao nga nagtaral diha kanimo sa kalaot ug sa kadaot. Unsa may hinungdan nga mibiya ka kanako? Sa misa nga akong nabuhat ya kanimo. Kawang lamang. Kawang lamang ang tanan. Ito, gisalikway mo man ang tanan ng mga pasalig dinhi kanako. Unsa may pagkulang nako diha kanimo? Ug nganong ikaw nadala sa ilang mga tentasyon. Nadala sa ilang pagpasalig. Nawad-an ako paglaom ilina. Manghinaot lang unta ko nga ikaw naakas maing kahimtang karon. Unsa bagi ang ngayan? Unsa pa mangi imong gikinahanglan?
ang imong gusto ana ang akong gihatag diha kanimo. Dako kayong pagsalig diha kanimo Ilina. Apan karon nganong nikuyog man jud ka ni anang maong tawhana ug maong binuhat tungod ba kay taas ang ilaha ug dako nga pagpasalig diha kanimo. Oh shit. Mabuang ko ni gayon na. Mabuang ko ni gayon na. Husto. Aduna pay daghang binuhat nga matod pas gipamulong dili hungot ang kalibutan. Aduna pay binuhat. Aduna pay daghang binuhat. Mupangga ug muhambin pagbalik sa nagbangutan kung kasing-kasing. Aduna pa, aduna pa. Aduna pa mga binuhat, daghang binuhat. Apan si Kinsa pa'y mudawat. Ini akong kahimtang karon. Si Kinsa. Pasaylo ako amahan. Nga mabuhat ko kini. Wala lamang hisayri na mabangis kadiay. Wala ko lamang hisayri nga bugtong kang gimahal ay. Karon wala na'y kalipay dagidangatan ning buhan. Unta gipangga ko man gayud ikaw gilutan ko matag adlaw. Karon wala na'y kalipay king kasing-kasing inanggan. Busa maayo pang matapos na lang, maayo pang mamatay. Karon wala na'y kalipay king kasing-kasing inangran. Busa maayo pang matapos na lang, maayo pang mamatay. Busa maayo pang matapos na lang, maayo pang mamatay.